Уӕ хорз комкоммӕ эфиры хабӕртты студийы Калоты Дзерассӕ ма абон нӕ равдысты. Ацы аз цавӕр ногдзинӕдтӕ фӕзындзӕн компанийы? Цы федтам, уый нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Цы хӕринаг дӕттынц, уый у хъарм хӕринаг, уӕзӕй дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Пайдайаг ӕмӕ хӕрзхъӕд адӕмон фронт уӕнгтӕ сбӕлвырд кодтой Дзӕуджыхъӕуы скъолаты сывӕллӕтты тӕвд хӕринагӕй куыд ӕххӕст кӕнынц уыцы хъуыддаг. Бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр. Куыд алкӕй зӕрдӕйы дӕр иннӕрдӕм ахызтис, алы сурӕт дӕр дзы уый хуымӕтӕджы нӕ уыди. Уый дзурӕг у йе стыр курдиатыл. Фыссӕг, драматург, тӕлмацгӕнӕг, актер, режиссер, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг Токаты Асӕхы райгуырдыл ацы аз ӕххӕст кӕны 115 азы. Йӕ рухс ном ын ӕрымысыдысты Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг чиныгдоны. Сывӕллӕтты сӕрдыгон фӕлладуадзӕн рӕстӕгмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттыл ныхас цыд сӕрмагонд ӕмбырды. Видеобастдзинады фӕрцы дзы архайдта Сергей Меняйло, амыдта вице-премьер Дмитрий Чернышенко. Ивгъуыд аз бӕстӕйы сывӕллӕтты лагерты баулӕфыд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты 165 000 сывӕллоны. Йӕ тыхы бацыд федералон закъон, уымӕ гӕсгӕ регионтӕн бахӕс кодтой хъыгдард ӕнӕниздзинадимӕ сывӕллӕттӕн паддзахадон ӕмӕ муниципалон лагертӕм квотӕтӕ дӕттын. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдард управлени сног кодта сывӕллӕтты хӕрды методикон амынддзинӕдтӕ. Дмитрий Чернышенко фӕнысан кодта, Уӕрӕсейы президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ ацы аз нысангонд ӕрцӕудзысты информацион, ӕнӕполитикон панельтӕ уыдоны руаджы бӕрӕг кӕндзысты дзӕбӕхгӕнӕн кампанийы цыд. Сӕйрагдӕр у ӕппӕт архайды хӕрзхъӕддзинад, ӕдасдзинад, сӕрдыгон фӕлладуадзӕн рӕстӕг, уыимӕ мониторингы системӕ снысан кӕнын ӕмӕ дыууӕрдӕм бастдзинад аразын. Абон байгом куыстӕтты ӕппӕтуӕрӕсеон армукъа «Работа России. Время возможностей». Мадзал цӕуы Дзӕуджыхъӕуы куыстдӕттыны центры. Цӕгат Ирыстоны размӕцыды профессионалон цӕттӕдзинады центры Алагир ӕмӕ Елхоты бирӕвӕрсыг колледжы. Ацы хъуыддаг у пайдайаг, ис дзы ссарӕн бирӕ алыхуызон куыстытӕ ӕрбацӕуӕг адӕмӕн сӕ бон у ӕркӕсын, бафӕрсын, цымыдисагдӕр сӕм цы фарстатӕ кӕсынц, уыдонӕй. Хуыздӕр фидӕнӕн гӕнӕнтӕ фӕзынд национ проект «Кадры» фӕлгӕты. Куыстдӕтджытӕй уӕлдай армукъайы архайынц эксперттӕ, уыдон рауагъдонтӕн, студенттӕн ӕмӕ ныййарджытӕн ӕххуыс кӕндзысты, цы дӕсныйад сӕ фӕнды равзарын, уый сбӕлвырд кӕнынӕн. Абон фӕрӕзтӕ бабӕрӕг кодта премьер Дзанайты Барис. На самом деле, если обратили мы внимание, то очень много предложений, предложений совершенно связанные с новыми вызовами. Республика динамично развивается, и мы видим, как сегодня меняются вызовы, профессии, которые необходимы на территории субъекта. Ну и, конечно, самая главная задача – эти все профессии предоставить. Сегодня такая возможность у нас есть в рамках реализации прорывных проектов, инвестиционных проектов. Нам необходимо очень много рабочих мест. Бирӕсывӕллонджын бинонтӕн уыдзӕн музейтӕм лӕвар цӕуыны фадат. Федералон ӕмвӕзадыл равдыстытӕ сӕ бон бабӕрӕг кӕнын у алы регионы дӕр. Уый тыххӕй сӕрмагонд бардзырд бафыста Михаил Мишустин. Бирӕсывӕллонджын бинонтӕн уыдзӕн иу домӕн йӕ статус бӕлвырдгӕнӕн сыф бавдисын. Уый фӕстӕ сын мадзаларазджытӕ хъуамӕ радтой лӕвар билеттӕ. Ныртӕккӕ ахӕм фадат фӕзынд социалон ӕххуысы гӕнӕнтӕ фӕбӕрзонддӕр кӕныны фӕдыл фӕлварӕны фӕрцы. Архайынц дзы культурӕйы федералон ӕмӕ регионалон кусӕндӕттӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы президенты указмӕ гӕсгӕ бирӕ сывӕллӕттӕ цы бинонтӕм ис, уыцы бинонтӕн хъуамӕ мах раттӕм бар музейтӕм лӕварӕй цӕмӕй цӕуой, уый. Мах уыцы указыл бакуыстам. Афтид нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ нӕм уазӕгуаты чи рбацӕуы ӕмӕ бирӕ сывӕллӕттӕ цы бинонтӕм ис, уыдонӕн сӕ бон у музейтӕм цӕуын лӕвар. Скъоладзауты менюйы цавӕр хӕринӕгтӕ ис, уый сбӕрӕг кӕныны нысанимӕ Адӕмон фронты уӕнгтӕ ӕппынӕдзух бӕрӕг кӕнынц ахуыргӕнӕндӕттӕ, лӕмбынӕг ӕркӕсынц ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕм дӕр. Хӕринӕгты хӕрзхъӕддзинадӕй разыйӕ баззадысты, фӕлӕ сӕм фиппаинӕгтӕ дӕр разынд, цавӕртӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Фынгтыл пайдайаг хӕринӕгтӕ, нуазинӕгтӕ ӕмӕ дыргътӕ. Тӕвд хӕринаг бацӕттӕ кӕнынц 600 скъоладзауӕн. 42-ӕм скъолайы сабитӕ хӕрӕндонмӕ ӕхсызгонӕй згъорынц. Саходынц хӕрзад ӕмӕ сӕйрагдӕр та ӕнӕниздзинадӕн хъӕугӕ хӕринӕгтӕй. Адӕмон фронты уӕнгтӕ хӕрӕндоны продукттӕ куыд дарынц, уымӕ фиппаинӕгтӕ не рхастой. Ӕмбӕлгӕ температурӕ ӕмӕ алцӕмӕй ӕххӕст фынгтӕ. Аныхас кодтой скъоладзаутимӕ дӕр. У нас очень хорошая столовая. Больше всего в столовой мне нравятся макароны по-флотски. Я кушаю в столовой, но я кушаю и дома, но я могу не доесть еду. Я больше всего здесь люблю есть пироги осетинские. А что не нравится? Мне не нравится, ну, котлеты. Дзӕуджыхъӕуы 45-ӕм скъолайы райсомы хӕрд ӕмбӕлы 640 скъоладзауӕн. Лӕвар сихортӕ ма исынц ӕххуысцух бинонты ӕмӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты цот. Хӕрӕндонӕн разамынд дӕтты Багаты Иннӕ. 40 азы кусы хӕринаггӕнӕгӕй. Куыд радзырдта, афтӕмӕй сывӕллӕттӕ цы сын ӕрӕвӕрынц, уымӕй разыйӕ баззайынц. Фынгтыл фылдӕр бацин кӕнынц ӕхсырӕй конд хӕринӕгтыл, цыхт, гуылтыл ӕмӕ ӕнӕмӕнг ирон чъиритыл. Уӕлдай ныууадзынц ӕрмӕст кӕсаджы сурвыхонтӕй. Сывӕллӕтты хӕрӕндоны кусын 22 азӕй фылдӕр. Мӕ куыст уарзын тынг бирӕ. Нӕ хорз сывӕллӕтты курдиатмӕ гӕсгӕ тынг сӕ фӕндыди, цӕмӕй нӕ менюйы уа ирон чъиритӕ, вӕййы сын картофджынтӕ, вӕййы сын дзидзаимӕ хъӕбынтӕ, вӕййы сын стуры фыдӕй котлеттӕ, тефтелитӕ, уыдон сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц. Бӕстӕйы президент Владимир Путины хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ Адӕмон фронты эксперттӕ ӕппынӕдзух бӕлвырд кӕнынц скъолаты сывӕллӕтты тӕвдхӕринагӕй куыд ӕххӕст кӕнынц, уыцы хъуыддаг. Дзӕуджыхъӕуы ныридӕгӕн мониторинг ацыд ӕртӕ ахуыргӕнӕндоны. Бӕстон дзы ӕркастысты ӕппӕт документтӕм, федтой дзы техникон гӕнӕнтӕ, уыимӕ ма уавӕртӕ Санпины домӕнтӕн дзуапп дӕттынц, уый. Цы федтам, уый нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Цы хӕринаг дӕттынц, уый у хъарм хӕринаг, уӕзӕй дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕ журналтӕм дӕр кастыстӕм, уыдон дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ конд сты. Ӕмӕ махӕн дӕр ӕхсызгон у уынын, уыцы куыст дзӕбӕх арӕзт кӕй у, уый. Дарддӕр дӕр ацы куыст кӕндзыстӕм. Кӕм цы фарстатӕ фӕзына, уыдон дӕтдзыстӕм Дзӕуджыхъӕуы управление образованиемӕ, цӕмӕй уайтагъддӕр ацы фарстатӕ лыггонд цӕуой, уый ӕмӕ ай у сӕйрагдӕр хъуыддаг ӕмӕ йӕ аразын хъӕуы куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Хсӕнадон змӕлды активисттӕ скъолаты хӕрӕндӕтты уавӕртӕм ӕппынӕдзух кӕсынц. Ацы аз Адӕмон фронты уӕнгтӕ фыццаг хатт расидтысты басгӕрст. Уазиты Зӕлинӕ, Лисанди Ардица, Басаты Хъазыбег, Кокойты Илитӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕмӕ кӕд Адӕмон фронты уӕнгтӕ скъолайы хӕринаджы хӕрзхъӕддзинад бӕрӕг кӕнынц, уӕд хойраджы комбинаты бавдӕлдысты ӕмӕ скъоладзаутӕн сарӕзтой ӕркаст. Фӕсивӕд сӕхи фӕлвӕрдтой хӕринаггӕнӕджы дӕсныйады, цӕттӕ кодтой ахуыргӕнӕндоны менюйы хӕринӕгтӕ. Куыд сарӕхстысты сӕ размӕвӕрд хӕстимӕ, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Пицца ирон цыхт ӕмӕ карчы фыдимӕ сывӕллӕттӕ фыццаг хъуамӕ ацы хӕринаг сцӕттӕ кодтаиккой. Хойрӕгтӕ ӕмӕ хъацӕнтӕ сты ӕмхуызон, фӕлӕ куысты хатдзӕг се ппӕтӕн дӕр у алыхуызон. Уымӕн ӕмӕ ам ахсджиаг у алы лыстӕгдзинад дӕр. Адыл ахады хыссӕ куыд атӕнӕг кодтой ӕмӕ йыл суанг хойрӕгтӕ куыд скарстой, уый дӕр. Хӕрзад пицца рауади. Сывӕллӕттӕ сӕхи къухтӕ скодтой хиконд пиццӕмӕ. Уӕдӕ фишболтӕ кӕй хонынц, уыдон дӕр рауадысты, сты карчы дзидза ӕмӕ насӕй конд. Сывӕллӕттӕ хорз зонынц ацы хӕринаг, уымӕн ӕмӕ у скъолайы менюйӕ, куыд пицца, афтӕ. Иннӕ къӕпхӕн куадзӕн адджинӕгтӕ саив кӕнын, ӕйчытӕ сахорын. Сабитӕн ӕххуыс кодтой ӕмӕ сын амыдтой хойраджы комбинаты специалисттӕ. Алчидӕр архайдта йӕ къордӕн баллтӕ райсыныл. Хӕринагӕн аргъ кодтой цалдӕр бӕрӕггӕнӕнмӕ гӕсгӕ. Сӕйрагдӕр ӕддаг бакаст ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ад. Жюрийы хыгъды хойраджы комбинаты специалисттӕ, хӕринаггӕнджытӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕ. Я очень приятно удивлен, как наши детки в пятом классе уже и ручками владеют. Важно, во-первых, это знание и приобщение к здоровому питанию. Само собой, начинается это все с приготовления. И второй момент – это для девочек, допустим, незаменимый такой урок и незаменимая мотивация стать хорошей хозяйкой. Гастрономон ныхмӕлӕуд скъоладзауты хсӕн бацӕттӕ кодтой фыццаг хатт Дзӕуджыхъӕуы хойраджы комбинат ӕмӕ бынӕттон администраци. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕйраг нысан сывӕллӕтты ӕргом раздахын пайда хӕринаг ӕмӕ ӕнӕниз цардыуагмӕ. Уымӕ гӕсгӕ ма скъоладзаутӕм ӕнхъӕлмӕ каст тематикон викторинӕ дӕр. Сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, ӕмӕ сӕ уынӕм, куыд ыл архайынц, афтӕ. Ацы конкурсӕй мах фӕндыди равдисын, пайда хӕринаг дӕр адджын вӕййы. Мӕнӕ цы пицца арӕзтой, уыцы пиццӕйы дӕр нӕ уыди майонез, ницы уыди ахӕмӕй. Ӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр ахӕм конкурстӕ куы аразӕм, ӕмӕ ахӕм блюдотӕ куы аразӕм сывӕллӕттӕм, сӕмӕ хуыздӕр хӕринагӕй пайда цӕуы ӕнӕхъӕн организмӕн. Сывӕллон хъуыды кӕнын дӕр хуыздӕр райдайы, мӕсты йӕ хъарудзинад дӕр фӕфылдӕр вӕййы. Ныхмӕлӕуды фӕуӕлахиз хӕлардзинад. Сывӕллӕттӕ райстой лӕвӕрттӕ, сӕйрагдӕр та ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ. Комбинаты кусджытӕ дарддӕр фӕнд кӕнынц ахӕм мадзӕлттӕ аразын горӕты скъолаты. Калоты Дзерассӕ, Туаты Валерия, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дедегкаты Тазреты номыл наукон иртасӕн конкурсы уӕлахиздзаутӕ схорзӕхджын кодтой Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты. Преми райсыныл ацы аз ерыс кодтой 16 адӕймаджы физикӕ, информатикӕ ӕмӕ электроникӕйы здӕхтытӕм гӕсгӕ. Ӕркаст ацыд ныр фынддӕсӕм хатт. Дедегкаты мыггаджы ӕмӕ сӕрмагондӕй йӕ фырт Алыксандры хъӕппӕрисӕй. Фӕнды сӕ, цӕмӕй фӕсивӕд разӕнгард кӕной наукон иртасӕн куыстмӕ, уӕлдайдӕр та физикӕйӕ. Тазрет йӕхӕдӕг йӕ цард снывонд кодта наукӕйӕн, куыста Нобелы премийы лауреат Жорес Алферовимӕ. Ӕртӕ азы размӕ конкурсы се ппӕтуӕрӕсеон, ныр дзы архайынц ӕгас бӕстӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты минӕвӕрттӕ. Се хсӕн Стъарапол ӕмӕ Мӕскуыйы университеты студенттӕ. Александр кӕй разамунд ка равардта, разӕнгард ка равардта ачи гъуддаги. Хе уоте бафӕндадтӕй ма алли анз дӕр ести фӕрӕзнитӕ ма ачи анз фарӕ дӕр адтӕй, ачи анз дӕр мӕнӕн куд фегъосун кодтонцӕ, уотемӕй ма хъӕбӕр уодзӕй конкурси ӕхцауагъд 500 сомей уӕнгӕ. Уотӕ ма мин балӕдӕрун кодтонцӕ ма си сӕ нимӕдзӕ кай студентти нимӕдзӕ наукон ӕртасӕни гъуддаги ка архайуй, уони нимӕдзӕ дууӕсӕди фӕндзай адӕймагемӕй фӕффулдӕр ӕй. Ма ӕхцӕуӕн гъуддаги дӕр ӕнӕмӕнгӕ. Мӕн фӕндуй мӕхе мӕ муггаги номӕй фиццагидӕр удта мӕхе номӕй раарфӕ кӕнун. Мӕн ахургӕнгутӕ ка адтӕй, ка син агъаз кодта, раст сӕ ка вардта, удта эксперттӕ ке хонунцӕ, хеуонӕн дӕр зӕрдӕбун арфитӕ кӕнун. Токаты Асӕхы рухс ном ӕрымысыдысты Дзӕуджыхъӕуы фыссӕг, драматург, тӕлмацгӕнӕг, актер, режиссер, Фыдыбӕсты Стыр хӕсты архайӕджы райгуырдыл ацы аз ӕххӕст кӕны 115 азы. Йӕ бирӕвӕрсыг сфӕлдыстад ирон литературӕ ӕмӕ драматургийы цы зынгӕ бынат ахсы, ууыл ӕрдзырдтой сфӕлдыстадон интеллигенцийы минӕвӕрттӕ. Йӕ фӕстӕ цы бирӕ уацмыстӕ ныууагъта, уыдон алы кары чиныгкӕсӕгӕн дӕр уарзон сты. Йӕ ном ын кӕддӕриддӕр ссарынц ӕхсызгонӕй. Фыссӕгӕн та, цалынмӕ адӕм йӕ уацмыстӕ кӕсынц, уӕдмӕ мӕлӕт нӕй. Ирон профессионалон театралон аивады артдзӕст чи ссыгъта, уыцы курдиатджын фӕсивӕды хсӕн уыд Токайы фырт дӕр. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты уыд бастдзинады взводы командир. Тохы быдырӕй куы сыздӕхт, уӕд ирон театры дарддӕр кусын райдыдта. 1946 азы йын радтой республикӕйы сгуыхт артисты ном. Асӕх курдиатджын драматург, фыста ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ радзырдтӕ дӕр. Йӕ пьесӕтӕ алы азты ӕвӕрд ӕрцыдысты ирон театры сценӕйыл. Йӕ усгуртӕ та йын ратӕлмац кодтой бирӕ ӕвзӕгтӕм. Йӕ пьесӕ йын сӕвӕрдтой суанг Польшӕйы, Чехословакийы, Болгарийы ӕмӕ ӕндӕр фӕсарӕйнаг бӕстӕты стыр сценӕтыл дӕр. Хӕстмӕ цыди, афтӕмӕй ахӕм пьесӕ ныффыс, цӕмӕй адӕмы зӕрдӕтӕ гыццыл бахъӕлдзӕг кӕной, цӕмӕй сӕ ныфс дӕттӕг уа. Уый дардмӕ. хъуыдыгӕнӕг лӕг уыди Асӕх. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр уыцы усгуртӕ федтон хӕрз ӕрыгонӕй, хӕрз чысыл, афтӕ цы уыдтӕн, скъоладзау цымӕ цыдис. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕйы ныххауди, уый диссаг уыди, ӕвӕдза. Ӕмӕ ӕз уый хъуыды кӕнын, адӕм та уыцы пьесӕйӕн, уыцы спектаклӕн саргъ кодтой, куыд алкӕй зӕрдӕйы дӕр иннӕрдӕм ахызтис, алы сурӕт дӕр дзы уый хуымӕтӕджы нӕ уыди. Уый дзурӕг у йе стыр курдиатыл, стӕй йӕ ирондзинад, ома ирон адӕмӕн йе сныхас дӕр, йӕ фӕзылд дӕр, йӕ бахудт дӕр, йӕ цӕссыг ӕркалын дӕр суанг бындурӕй ронӕй чи зыдта, уыдонӕй уыди. Мысӕн изӕр бацӕттӕ кодтой Хетӕгкаты Къостайы номыл литературон музеймӕ республикӕйы фысджыты цӕдис Дзӕуджыхъӕуы центрон чиныгдоны фыццӕгӕм хайад ӕххуысӕй. Ӕрбахуыдтой йӕм сфӕлдыстадон къорд Талатӕй сабиты, чиныгкӕсджыты, Токаты мыггаджы минӕвӕрттӕ ӕмӕ Асӕхы чызджы фырт Хъантемыраты Оледжы. Человек, который ни в коей мере с периодом своей жизни, не изменившегося на своих взглядах, своих принципах, своем воспитании, совершенно удивительном горском воспитании. Человек, отдававший все тепло, все внимание, всю заботу людям, оставшийся очень человечным, очень чутким, очень проницательным. И для нас, для всей семьи, в принципе, до сих пор это остается очень тяжелой болью, очень тяжелым переживанием, его уход из жизни. Это вот как бывает свет в жизни, да, вот когда человек приходит в эту жизнь, оставляет за собой вот это право остаться в памяти у многих из поколений, тех, которые жили и были рядом с ним. Вот дед был вот именно таким человеком, удивительным. И, в принципе, я могу сказать, что вот людей такой категории я, в принципе, в жизни больше не встречал, к сожалению. Мӕ сусӕгдзинад бынтон хуымӕтӕг, уынгӕ ӕрмӕстдӕр зӕрдӕ кӕны. Ацы ныхӕстӕ Экзюперийы чысыл ӕлдарӕй сты ӕмӕ Хъотайты Дианӕмӕ кӕсгӕйӕ адӕймаг сӕ рӕстдзинадыл ӕууӕнды. Дунейыл цӕст ахӕссын ын ӕрмӕст афӕдзырдӕджы онг бантыст. Йӕ патологи йын, хъыгагӕн, районы поликлиникӕйы педиатртӕ рӕстӕгыл нӕ раиртӕстой. Ӕмӕ уырзӕй сгаргӕйӕ царды фӕндагыл ӕрлӕууыд фидар удыхъӕды хицау чызг. Каст фӕци музыкалон скъола, абон у дӕсны, курдиатджын зарӕггӕнӕг. Радон мадзалмӕ йӕхи куыд цӕттӕ кӕны, уый ме мкусджытӕн радзырдта. Ирон зарӕг уӕлдай ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ ӕвзӕрын кӕны чызджы зӕрдӕйы, нотӕтӕн та сӕ бӕрзонддӕртӕ дӕр сисы. Зын раздӕр уыд, Дианӕ йӕ райгуырды бонӕй дуне ӕндӕрхуызон ӕнкъары, ӕмӕ кӕд нотӕты стан фенын йӕ бон нӕу, уӕддӕр фехъусгӕйӕ цыфӕнды композици дӕр ацахсы. Йӕ фарсмӕ хӕларзӕрдӕ зондамонджытӕ. Мӕ ныфс ӕмӕ мӕ курдиат уыдоны фӕрцы базыдтон, зӕгъы ӕвзонг артисткӕ. Меня привела любовь к песне к Риме Цараевне, за что я ей благодарна. До сих пор мы вместе. Рима Цараевна, спасибо вам большое за то, что вы есть в моей жизни. И дай Бог, чтобы у вас всегда все было хорошо. Дай Бог, чтобы ваши дети росли вам на радость. Но я тоже ваш ребенок. Вокалмӕ Диана цӕуы ӕхсӕз азӕй фӕстӕмӕ. Музыкалон скъоламӕ йӕ бакодта йӕ нана. Курдиат ӕм ис, уый бӕрӕг уыди. Бон-изӕрмӕ дӕр радиомӕ хъуыстаид, зарджытӕ-иу бахъуыды кодта ӕмӕ сӕ-иу ног ӕмӕ ногӕй фӕлтӕрдта. Цасфӕнды дӕр зарыдаин, никуы стыхстӕн, дзуры чызг. Азты цыдимӕ уый нӕ аивта. Ныртӕккӕ Дианӕйыл 20 азы цӕуы, фӕлӕ аивадыл йӕ зӕрдӕ не сивта. Суанг ма йын йӕхи репертуар дӕр ис. Да, были сложности, немножко. О, зын уыди фыццаг, зӕгъӕм, раст дзурыны ахастимӕ. Фӕкӕсын ӕм хъуыдис. Ӕмӕ цасдӕр рӕстӕг ӕрмӕст артикуляцийыл куыстон йемӕ, фӕлӕ нӕ къухы бафтыд нӕ нысан. Ӕрмӕст уый фӕстӕ йын райдыдтон зарджытӕ фыссын, сӕрмагондӕй йӕхицӕн. Куы-иу ын загътон, ног зарӕг та йын ныффыстон, зӕгъгӕ, уӕд-иу ыл базыртӕ базад. Дианӕ ӕппыныдзух йӕхиуыл кусы. Уый та райрӕзты сӕйрагдӕр у. Йӕ къухы цы бафтыд, уыцы ӕнтыстытыл нӕ лӕууы. Ныр та фӕндырӕй цӕгъдын ахуыр кӕны. Инструмент ын балӕвар кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Ей играю на этом инструменте. Уыцы инструментӕй йын фӕцӕгъдын ӕмӕ уый тыххӕй уӕлдай амондджын хоны йӕхи. Сахатмӕ мӕ цалдӕр хатты дӕр афӕрсы, мӕ лӕваргонд фӕндыр у, зӕгъгӕ. Дзуапп ын куы раттын, уый у, зӕгъгӕ, уӕд йӕ цӕсгомыл хуртӕ ӕмӕ мӕйтӕ хъазын райдайынц. Стыр бузныг зӕгъӕм ацы лӕвары тыххӕй. Ныртӕккӕ Дианӕйӕн ӕвдӕлон рӕстӕг ӕппындӕр нӕй, йӕхи цӕттӕ кӕны ӕппӕтадӕмон конкурсмӕ. Ацӕудзӕн Австрийы ӕмӕ ӕрбамбырд кӕндзӕн сӕдӕгай курдиатджын артистты. Чызджы тынг фӕнды уыцы цымыдисаг музыкалон дунейы тӕваг банкъарын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Калманты Зӕлинӕ, Кокойты Элита, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ хи фӕндиаг арвитут, дзӕбӕх ут!